Sous un ciel d'argent, là où les neiges éternelles se confondent avec les terres glacées, réside l'essence de Skadi, la déesse des montagnes, de la chasse et de l'hiver. Son nom, comme un murmure de vent dans les vallées givrées, évoque à la fois la majesté et la rudesse de la nature sauvage. Fille de Tiazi, un géant redoutable, Skadi porte dans son regard d'azur l'éclat des glaciers, et dans son cœur la volonté glaciale et indomptable de la nature et de l'hiver. Elle est celle qui arpente les cimes, armée de son arc, de ses flèches, une chasseresse solitaire, compagne des loups et des vents hurlants. L'histoire de Skadi commence dans la douleur et la vengeance, lorsque son père, Tiazi, est tué par les dieux d'Asgard pour avoir dérobé les pommes d'immortalité. Skadi descend alors des montagnes pour réclamer justice et prête à en découdre. Drapée dans des peaux d'ours, ses pas lourds et déterminés résonnent comme un orage dans la salle des dieux. Mais une fois arrivée aux portes, plutôt que de brandir la lame, elle impose une épreuve plus subtile aux dieux. La réparation des torts qu'ils lui ont causés. Et pour cela, Skadi demande un époux parmi les As, les dieux d'Asgard, et qu'on la fasse rire, comme une mélodie dérobée à leur morgue et à la tristesse qu'ils lui ont imposée. Les dieux acceptent et laissent Skadi choisir un époux, mais avec une ruse. Pour choisir, elle ne pourra voir que les pieds de ses prétendants. Pensant avoir choisi Baldr, le plus beau des As, elle se retrouve finalement mariée à Njord, dieu des mers et des vents salins. Leur union, bien que fascinante, est une dissonance complète. Skadi aime les hauteurs glacées, tandis que Njord désire les plages sablées et les cris des mouettes. Leur mariage devient un poème de contraste, où deux mondes opposés se croisent, sans jamais s'unir pleinement. L'hiver et l'océan, le givre et l'écume, unissent leurs forces, mais jamais leur cœur. Malgré cette union fragile, Skadi trouve sa place parmi les dieux. Elle devient l'incarnation de la nature sauvage et de la liberté indomptée. Ceci étant, elle est aussi considérée comme celle qui apporte l'hiver, le froid et la mort. Skadi est une descendante des Jotun du Jotunheim, les représentants de la mort dans la mythologie scandinave. Mais bien qu'ils soient généralement considérés comme des forces destructrices, cela ne signifie pas pour autant qu'ils soient maléfiques, car ces forces destructrices, dans la mythologie nordique, sont aussi nécessaires au cycle de la vie, de la mort et de la renaissance. Concernant Skadi donc, son statut de déesse nordique et les traces des cultes qui la vénéraient suggèrent qu'elle n'était pas considérée par les anciens peuples comme un être maléfique. Elle était par exemple parfois invoquée afin d'obtenir son assistance lors des longs mois d'hiver, où la substance des communautés était mise à rude épreuve. Avec son arc tendu, elle parcourt les forêts profondes, traquant les cerfs au bois majestueux. Ses exploits de chasseresse sont chantés dans toutes les sagas nordiques. Chaque flèche qu'elle tire
devenant une leçon de précision et de grâce. Mais Skadi n'est pas seulement une déesse de l'action, elle est aussi la gardienne des équilibres, celle qui rappelle aux hommes la force brute et la beauté cruelle de la nature. Skadi obtiendra la deuxième partie de sa compensation des dieux d'Asgard, un rire, lorsque Loki, le dieu farceur, réalise l'impossible pour le lui arracher. Les dieux ont déjà essayé à de multiples reprises d'arracher ce rire à Skadi, sans succès. Alors, sachant qu'ils ne peuvent se dédire de cette parole donnée, ils décident d'envoyer Loki. Loki, sous la pression de tous les autres dieux, va redoubler d'inventivité. En attachant une corde à la barbe d'une chèvre et à ses propres parties intimes. Loki se livre ainsi à une danse grotesque et douloureuse, lâchant de petits cris de douleur à chaque tressaillement de la chèvre. D'abord, Skadi ne rit pas, mais tous les autres dieux d'Asgard sont aux larmes. Alors, gagné par l'hilarité générale, Skadi éclate finalement de rire, en dernière, comme un symbole. Ce moment singulier montre la complexité de la déesse, car même dans sa quête de vengeance sur ceux qui avaient tué son père, elle ne put pas résister à la puissance de la vie et de l'humour. Après sa séparation avec Njord, le dieu des vents salins, Skadi trouve un nouveau compagnon en la personne d'Ullr, le dieu des arcs et de la glisse. Leur union n'est qu'évoquée brièvement dans les mythes, mais elle est empreinte d'une profonde harmonie. Tous deux liés à la nature sauvage, ils partagent une passion pour les montagnes enneigées et les vastes étendues d'hiver. Skadi et Ullr sont d'abord des esprits libres, trouvant dans leur union non pas une contrainte mais une complicité. Ullr, protecteur des voyageurs dans les régions glaciales, est l'égal de Skadi dans l'art de dompter les éléments. Ensemble, ils règnent sur les territoires hivernants, veillant sur les chasseurs et les aventuriers. Leurs nuits sont illuminées par les aurores boréales, reflets de leur union dans le ciel, et leurs exploits sont des chants portés par le vent hurlant des montagnes. Ce lien entre eux symbolise l'équilibre parfait entre la puissance et la grâce, entre la chasse et la protection, rappelant que même dans les terres les plus hostiles, la beauté et l'espoir peuvent fleurir. Skadi est aussi lié au mythe des étoiles, car dans les nuits claires d'hiver, les constellations étincelantes sont parfois associées à son arc et à ses flèches. Elle est perçue comme celle qui éclaire le chemin dans les ténèbres, une guide pour les âmes perdues dans les terres gelées. Ses liens avec les montagnes, ces lieux à la fois sublimes et terrifiants, en font une divinité de résilience. Skadi enseigne à ses adorateurs la force de se tenir droit face à l'adversité et de puiser dans le froid la chaleur du courage. Mais l'histoire de Skadi ne se limite pas à ses exploits terrestres. Son esprit, indomptable, résonne à travers les âges comme un hymne à la liberté. Elle est la déesse des marginaux, des rêves solitaires et des batailles silencieuses. Dans le fracas des batailles mythologiques ou dans le souffle glacé des nuits polaires, Skadi demeure une présence imposante, un rappel de la beauté sauvage et du pouvoir de l'indépendance. Aujourd'hui encore, les échos des pas de Skadi
se retrouve dans les montagnes enneigées et les étendues sauvages. Chaque pas dans la neige crépite de son empreinte. Chaque souffle de vent porte son murmure. Elle est la gardienne des cimes, la mère des solitudes et la reine des classes. Skadi ne se contente pas de survivre dans les légendes. Elle vit dans chaque instant où l'homme lève les yeux vers les sommets et ose affronter l'infini. J'espère que cette histoire d'une déesse pas comme les autres t'aura plu et inspiré. À bientôt, voyageur.